Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 2019 Eprilor 16 tarikor din onorár muúntu uggúa zibá niki murubbi sáb asé, maa bóin asé, ine kessú hotá hoó buli hoór. Hoó sá ze murubbi sáb ze. Assalamu alaikum, zeddúr musolman bái ókkol asé, kalma foijjá musolman bái ókkol asé, taráre házar házar salam añár torfóttu. Añáttu duwá fua Bormá zelhánar mazé, Bormá zelhánar mazé duwá fua roói giyói, añár femili ká baázi ká tuáñra baba ókkol beggún dehór baf ókkol. Añáttu duwá zar fua juan asé, uggúa zar fua eçé ainní. Añáttu uggúa zar fua asé, zar fua baáre añáttu biya cádi dibálla buli hoói. Añáttu córi zar fua thiañ mager baba ókkol, añár thiañ foicá hoçé faiyóm. Allar wasté añí beggún tuáñra házar házar salam diyar, añí tuáñra kessú modot sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añáttu duwá fua Bormá ziyólot ehón. Fuainóttu gaa fesar óiye, ehón nuaçe fán giyói, Moge maitté maitté gaar gussá ehón siri siri zagói rotté óiye. Tuáñrattu, tuáñrattu musolman bái asé. Kessú tiañ foicá sáiddo somódde. Toi añár fuainóre ehón hotá hoór. Toi kessú tiañ foicá mager hañdi hañdi hoór, baázi ókkol tuáñrattu añí kessú modot somót diya, 5 tiañ faro, 10 tiañ faro, zettóran faro, baázi ókkol Allar hañsé cúkuriya gorílam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Itará hoódde, itará to hoói no zane de, onoráttu yó maigi no zane dibe, itará hotá hoilde, itará hoódde fúno onorá. Arkan zominor mazé bóle itaráttu duwá fua accíl, e dinuwá bóle Búti Dhangma ziyól maijjé. E fuainnúnore bóle zettór mazé maa balla hotá hoór, baade Moge bicí baijjá dóre, gaa fesar uiththé de yían loi kessú Allar wasté kalma foijjé de musolman baf báiyain sasá zeçé asé de iín beggúnottu Allar wasté kessú modot saádde bóle ze. Accá, murubbi sáb, añár mazé onorá dekódde yían ki, murubbi sáb ze onorá yían ki ze? Añí añár moulovi sáb ókkole, mani cearmen ókkole añáre ekká habor dile fara fara za magibálla. Fara fara magi digi de, baázi, házar di házar tiañ faiyí, añár fuain Allah bóle añár dibe naki baázi ókkol. Ó baf ókkol, añár fuain to háiya nai, baázi ókkol, añár fuain to gaa mara lok goijjé baf ókkol. Añáttu zeddúr femili dekór, baázi ókkol, femili beggún añár, añí baázi ókkol, uggúa bura manúic. Ó baázi ókkol, tuáñre házar házar salam zanai de, baf ókkol, tuáñra zettóran modot goró, Allar wasté añí ettóran modot goró, ta baf ókkol, baf sai de. Añáttu uggúa zar fua juan, duwá zar fua juan, iya uggúa zar fua ehón eçé ainní. Eibare añáttu biya dito baf ókkol, añáttu 40 zar tiañ mager baf ókkol, añí hontú diyóm. E hoór tuáñra to añí házar házar salam diyó, baázi ókkol, tuáñra to añí magi de. Añáttu fua duwá nai, añáttu fua duwá, bou duwá eçé asé, tuáñra baf ókkol hoó, tuáñra fariba sóra. Uggúa de añár zi, ar duwá de bou, uggúa añáttu bura fua, ar mazé maya. Añáttu aró beggún zar fua, baf ókkol tuáñra dehór, házar házar salam de añí hoó diya. Hoó, tuñí hañdi hañdi engori hoó. Baf ókkol tuáñra to beggún dehór de, baf ókkol añí ke gori halot gori zoli de, maincé awara lage na. Añára ehón háiballa no, loiballa no, baf ókkol. Añár fuain to Bormá zelhánar mazé, añár fuain to zelhánar mazé bicí mara zara gorí lok goijjé, gaa mara lok goijjé hoór. Añár Nini Bazar, Alleruwa, Nini Bazar, Alleruwa. Añár nam Nozir Ahmod, añár bafor nam Abdul Motolob. Añára Ucor ma Momiya. Añár Nini Bazar mazé añí hotá yián hoói diya, baf ókkole beggúne zanibolla, fúnibolla, añí hotá yián hoói diya baf ókkole. Te ehón hoçé táko one? Añí ehón Kutufalong mazé Itiri 11 lombor baf ókkol añí así diya. Abar hoó, hañdi hañdi abar hoó. Añí Itiri 11 lombor mazé baf ókkol añí eçé así de ókkol baf ókkol añí Itiri mazé añí beci ba, eçé Kutufalong bazar óite, ta Ruáingga bazar óite baf ókkol añí beggún magile bana 1500 tiañ, ói 1500 tiañ baf ókkol añí fuain to lai. Kintu añí diba nai diya. Ó baf ókkol tuáñra 1 tiañ do, 2 tiañ do, tuáñra to baf ókkol tuáñra diba lai. Beci házar házar salam di baf ókkol añí tuáñra asé. Magi de baf ókkol añí. Hoó. Añí uggúa bura manúic baf ókkol, añár fuaindóre bicí mara zara buzí, zara bicí mara zara goijjé. Tuáñra zettóran faro, ettóran baf ókkol tuáñra modot goríbo acá así. Ibá añár góror femili bura fua. Ibá bou. Zelhánot uiththé de bou, fua dózor bou. Ibá fua cóñço bou. Ibá zer fua uggúa hór ziyó de ibá tiañ 40 tiañ mager baf ókkol, añí uggúa bura manúic. Añí tiañ 40 hottí diyum de baf ókkol, hín Allar wasté tuáñrattú tolla kessú fotá dóri óri, há, magi, mago modde baf ókkol. Allar, hárasé ar magi modde. Allar wasté hárasé magi. Allar wasté hárasé ar magi de baf ókkol. Accá, itarár kondhor nombor óilde. No baf ókkol, añáttu duwá fua zelhánor mazé baázi ókkol, taráre súra bála kessú magi modde baf ókkol, tuáñrattú 1 tiañ faro, 2 tiañ faro, baf ókkol, dibálla hoói diya baf ókkol. Añáttu duwá zar fua juan baf ókkol, Añáttu uggúa zer fua hór hór dibálla hotá toro giyói. Ó bá ókkol, tará kessú tiya foicá 40,000 tiya mager. Ó bá ókkol, añí hottí diyum, añí uggúa burá manúic. Bicí dukkór hostor mazé añí háite óile to honó magito no bá ókkol. Ó bá ókkol, añár fuain suráibolla Allar waste tuáñrattú añí kessú magito bá ókkol. Ek tiya faro de, dui tiya faro, Allar waste bá ókkol tuáñrattú dibálla hoóde. Házar házar salam de hoóde bá ókkol. Zeddúr Ruáingga musolman bái ókkol asé, tarár torfóttu házar házar salam de hoóde. Tuáñrattú bá ókkol, añí kessú foicá magiyum de. Moulovi sábe hoódde de, moulovi sáb ze onorá hon farar? Añí Nini Bazar. Nini Bazar, onorá edde óiccé mumman ki nam? Añára óiccé mumman Momiya. Onorá fúnotto de, moulovi sáb de, añár boin tara hoódde ki hoódde hoilé, mani duwá fua accíl, Rinúa Butidong ziyól hánar mazé tuáñra ziyól foijjé bóle ze. Toi ziyól maijjé de fuaindóttu ocúk óiye, ocúk gá fesab óiye de, yíanolla baf maye zettór mazé tiañ foicálla zettór mazé hoiyé, baf maye bolloke bolloke maigiyé 2000 na 2500 tiañ faiyé bóle ze. Héçe abar yá gottú duwá zofua juan asé, zofua zinuwa juan asé, tún uggúa zofua zura gatá óiye de yíanolla bóli. Allar waste onoráttu ek tiañ faro, dui tiañ faro, onoráttu kessú hórat saá zede hórat, hórat buzó né? Allar waste. Allar waste, añára ek tiañ faro, dui tiañ faro, bá ókkol añára kessú, añár zer fua no, añár fua no, zura zuri bála bá ókkol, tuáñra házar házar salam de hoóde bá ókkol, zettóra faro, ettóra Allar waste añára ekká modot goró na bá ókkol. Toi yíanolla bóli onorá de, beggún hoói de onorá fúinnoto ze onorá yá itará lafai, itará direct itará contact number óilde 01767938937, 01767938937. Itará onorá zodi contact number ibá call goijjó de tákile direct itarálla hotá hoit faribá. Onoráttu ze honó bái entú tiañ foicá diya fore de tákile ze kemfor mazé maa baf tákile maa baf tuáñra tiañ diya fore, itará family tiañ zaiya fore, video onorá faiba de yían loi mozin itará loibo bóli acá gorí ze. Ar zodi Bikash loi zodi tiañ bori de tákile Bikash olaré onorá hoi diba de family iín zodi asé de murubbi ók, maiyafua ók, endilla cókol loi zodi deikké de tákile onorá tiañ gún dibálla hoiba bóli acá gorí. Kiyólla hoilé bas bái ende endilla tiañ mani dibo bóli hoiyóre, Bikash lombor loiyóre mani tiañ foicá no de de yían loi eçé héndilla zagar mazé zetará niki endilla tuli de, hítara tiañ foicá háiye bóli hoiyóre mani ekká cekayot óiye de yíanolla bazi ókkol. Allar waste ítarare tiañ zodi do de tákile, baf bái yían sasa zeçá e kemfot táke de tákile, hítara háte ítarare foóñsaiban tiañ gún diba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bazi ókkol, añí fañs wokto nuwasor mazé, añí tuáñralla házar házar dua gorír. Añí Tajul Rasul de bá ókkol, tuáñralla házar házar dua gorír. Añár to duwá fua, juan asé, mela fua, uggúa fua, mela fua, mane juaniya ibáre 40 gó tiañ mager bá ókkol, tuáñrare házar házar salam. Añí bicí dukkór mazé bazi ókkol, añí uggúa burá manúic. Allar waste. Allar waste. Tuáñrattú añí magidde bá ókkol. Allar waste magidde. Fua, fua, suráibolla. Añár dani, añár to duwá fua fusi do ziyól hánar mazé, Nini Bazar, ar Nozir Ahmodor fua, dunuwa to lok gorí giyó bá ókkol, mara, Moge mara dara mazé, añár fua dunuwa suráibolla bá ókkol, tuáñra ek tiañ faro, dui tiañ faro, ze zettóra faro, hé toró bazi ókkol, tuáñra Allar waste añár fua, añáre saiyóre, añár fuain de saiyóre, añár family mazé zedún dekór, tuñí beggúne saiyóre bá ókkol, tuáñra diba bóli Allar waste añí acá gorí.